يو شن دار حاجة ده ما مين جنتي اشتاش مش قول مثلا بس ما يسمى متى متى كمود مين كده ينقو ما قول سلام تطوش تش فيديو سراكس انسي سام اشتاش مش قول ما مين جنجا يا why not اوكي هذا مهم الريبا دروب يسمى برنيام ما مين جنسا مودرن جارس utility planes kuidas ma selle saan military base lock oot mida maha asja helikopteris oh tava ikka request nii ja no ja davai on siis läbi natuke boom nii võtame selle paneme mapi peale mingi military base'i kuskile siis mis asi on ma ei tea nemad okay. Hey, Grand Patre is back. Kui nii, siis nii. Sest et miks mitte? Et nagu jah. See. Lihtsalt spawnime tuitu Helgi Potteri ja okei, ma ei nõri sergele rohkem that's the game ja ma ei tea, kui tahate, et ma veel sõiksid asju teen, siis pange like eks ole pidage meile saati, kui like'i vajata, siis ma nagu ma mingi 100 korda rääkin seda kui ta laigi päeva teis, ma saan aru, et see meeldib, siis ma teen seda rohkem teate seda, jah? Ma arvan, et ütlesin esimest korda sõikest asja taaselt nagu, jah The Forestele tuli ka uus update et arvatavasti see tuleb esmaspäeval neljapäeva näete seda Forestit kui mul muidugi parem on pääsi, mis asi, mis siin toimub kas selle vedoni saab ümber tõmmata või? Seda katsetame sealt paneme need koivad üksteisi küll kinni mu käsi järjeseb ma tulen maha siis ta on maia just ära that works this is not possible like I think yes it is it is põleks ooo ma tean mis asja siia, vaatame nüüd I finally did something useful seal venal on kulka ju osa BOOM BOOM oh osa like your mom on see asja pole asi sõhku klendab aitäh yes mida ei tead siin veel on üks veel või
lase sein õhku. Okei, okay, sa ei taha, siis ära lase. Nii. Oo, mis asja? Oo, mis asja seda on? Appi. Ma ei saa sitagi ahu. Nagu lase kõike, mis liigub. Ja misioon kompliit. Lase see, oi blin. Oh, chopperid. Kopter! Kus põrgus? Tere! Mie kopteri. No no. Let's wreck some cable. Yes. Lasme selle käigu õhku. Nüüd mis asja veel. Selge nägin. Seal on üks. Seal on mingi asi. Saab sullida õhku lennata, kui selle peal lased. Mängi üks spiiker on veel siin. Nii, nüüd on see... See... Oh, pena ajam! On see juba nii võit. Okei, nüüd oli. Ja kusagil on see lulja ka. See silt. On kusagil linna nagu alguses. Tavaliselt. Ah, leidsin. Veel on nagu. Uua, mis asi? Ausad pätt, kus sa raisk olen? Oloh. Aga mis asi seal oleda? Ja tere! Seal saad huvitama asi. Oi, see on huvitav. Pöörame ringi. Ma tahan teada, kas seda asja on võimalt juhtu lasta. Mis asja saada ole? Oi, appi. Appi! Või see ei seisma. Bensiin see otsa. Miau! Psiu, psiu. Fui. On see siis vattu? See on tank ju! Ülg tank! Ma lasin tanki õhku! Ups, jah! Kus see viimane silt on? Ah, siin! Jee! Veel üks või? Aaaaaa. Asin. Väga hea, mis asin nüüd või? Oi, blin. Välja! Ema, aita. On saad ootlik. Sai meeldi mulle. Tusi. Jääd ei midagi. Veel ketakib.
kus need olete? Ma mingi tulin haavakit värkima ja siis mingi keeg on kadunud. Ära! Läsi ära ta! On paha! Aga see on see äge kopter jälle, tõsi kus oled? Aa, nüüd on paha. Mida asja ma siin tegema peab? Aa, võib see välja! Ai, ma ei põrein hurts. Vale nub. Oi, appi. Okei, see on see sama linn, eks ole? Jah, jah, jõu, jõu. Nagu... Kus see mindi majanud oli siin, eks ole? Miks teid siin nii palju on? Saad ootlik, jah? Tundub nii. Ooo, palju teid seal on? Kuule, mul on bazooka äkki, jah? Ei teid ootlikult. Oi, oi. Nii palju tuli. Ma saan kuulid otsa enne kui... Saad ohtlik. Kas enda minna ka maha kohalt? Kolmdest matsi mingi kahe sekundiga. Plins on päris hea. Oh, aeg saab otsa. Kus need kukeke seda on? Mis asi? Ah. Kui te teete hullemad, jah? Mis see rekka avak peaks tähendama, et ma nagu ei taju pointi nagu? Mis ma tegelikult tegema pean õhkulas kohe? On kõik või? Okei. See läin nii, kui ta ma lootsin. On, tere! Sekkasid tere kuskil juhu. Oh, auto. Mis sa siin teete? Oh, sa oled julmohtlik. See siin. Okei. Selge, sain aru. Mis ma olen kõik asjad, mis õhku lõnduvad õhku laskma? Noh, tegelikult. Mida kuradi ma tegema pean? Hästi sa aru. Selle õhku läks maa. Noh, ei tee midagi jääd, jah.
terve plats on mingi mente täis , ei ole kasu ühtki . äss . Minigunni kasutama . Motherfucker . see pole üldse lõbus ju . mis see on ? mida ma tegema pean ? ai , ai , mingi . jälle tšopa . varsti tuleb Schwarzenegger hakkab karjuma , get to the tšopa . sa tood . asja saada , ma lasen õhku tüüda . kus sa propeller oled ? see on väga kasulik masin . kui lastakse õhku , nii et pole hullu . ma ei taju . laseme lihtsalt kõike , mis liigub . tahame terve koha maha tasa mind . oi , tere . ma lihtsalt ei saa aru , mis tegema peab . keegi kommentaariumis öelge mulle , mida kuradi ma pean tegema , et see trekk haabab , et toimub . käi ära . ma olin valmis kopterit ootama . jälle sina . see või ? mis seal on ? mida kuradi ? no lõpuks . lõpuks noh . ei lihtsalt asju õhku laskma . kahage . Volometo , mida siis . nojah . muud sai , muud ei saanudki , mis jama see on . nojah , las ta praegu siis olla  järgmiseks episoodiks otsime mingi military baasi ja vaatame , kas sellest saab asja , aga praegu kõik . pange kindlasti like , comment , subscribe , kui tahate veel näha ja näeme siis järgmises videos . Davai , tšau .